Den otro informe, e fraccion mas grandi den Parlamento no ta di acuerdo cu e forma con MEP ta presenta e presupuesto formulanan di aumento di prijsnan debi na introduccion di e health tax ayera. Nan ta sinti cu ta purba hunga popular riba e asunto serio cu tin di haber cu mehora calidad di cuido medico na Aruba, basa riba miho entradanan pa AZV. Parlamento di Aruba ta consciente di e introduccion di health tax. Ta un mayoria eyden mes a duna gobierno aprobacion pa bin cu e impuesto adicional aki estilo BBO. Los di e punto cu e calculacion ta incorecto, tin varios punto cu simplemente bo no por calcule. E 1% pa e health tax, bo no ta coge 1% di un salario. E ta 1% di cada producto, di prijs di cada producto cu bo cumpra. Ayera mi ta cerca mi amigo na Refresqueria de Gracia, anto e ta bisa mi cu hasta e tin problema pa calcule, pasobra e tin productonan cu tin 1% ariba un prijs di un florin. Ta bira un florin cu un cent. E no sa con pa calcule. E tin hopi, e den un refreskeria, e tin hopi juice cu refresco, cu otro cosnan, prijsnan mangel, bals, con di un prijs rond, pasobra ta ban di school tambe, di un florin. Tin un calcula 1% ariba dje. E 1% ariba cada producto. E otro calculacion di e prijs di coriente tampoco no ta corecto. E aumentonan anuncia ayera riba pan, gasolin y gas domestico tin di haber cu prijsnan controla pa gobierno cu tambe a afecta door introduccion di health tax. E aumentonan di prijsnan di servicionan di banco no ta un cos cu gobierno tin nada di haber cune, pero a sosode. Ora nos importa productonan di afo, nos no tin control ariba dje, pero nan ta subi. Ami mes gusta aguacate, mi bai cumpra aguacate, mi wak e prijs a subi. Gobierno di Aruba no tin nada di haber cune, pasobra importacion ariba berdura, segun mi ta cero awor aki. Ke men cu no tin ni no tin impuesto ariba importacion, pero e productonan ta bini di Santo Domingo probablemente hopi mas caro. E ta causa costo di bida, si, y e ta haci, e ta fastioso. Aunke cu gobierno a anuncia e prijsnan nobo ayera, toch Parlamento a anuncia awe cu e prijsnan no ta final ainda cu lo negosha cu panaderianan, por ehempel, riba e prijs di pan. E prijs di pan a comprende ta bay subi. Bo por ta sigur cu Departamento Asunto Economico ta bay sinta cu e panaderonan, probablemente minister ta bay sinta cu e panadero. Pakico? Su pan ta un producto di e canasta basico. Anto e ora prome cu aproba mester bay wak si e calculacion, e aumento ta hustifica. Un asuntu ku a hala atenshon ta e oumento di preis di gasolin, ku a baha dos siman pasá ku 21 sènt pa liter i a subi ku 4 sènt ayera debí na health tax. Echo ta ku den gasolin tin mas di un schakel ora di kobra e tipo di impuestonan asina. Mi no sa. Mi tambe dos siman pasá el a baha ku basta hopi, 20 sènt, ku ta un redukshon haltu, grandi. Masha poko pa ta un redukshon asina, 20 sènt. Awor ku el a subi ku 4 sènt, ke men ku ainda el a baha ku 16 sènt, ke men ainda nos ta mas abou ku e tabata promé ku esei. Mas a wak pa loke ta preis di koriente, mi a wak eks kolega Bosje Wever ta gaba ku su preis di koriente a baha hopi. Obviamente el a sinti e redukshon di preis i e mes a hasi algu mas probablemente pa tene su preis bou kontrol. Un hopi bon ehèmpel. En general e gobièrnu no tin muchu kontrol riba e preis di gasolin, pero komo ku el a subi, oh sorry, el a baha 20 i subi ku 4, nos ta bai puntra e minister di Asuntu Ekonómiko pa duna nos un splikashon. Pasobra ta den un periodo basta kortiku tambe, si di segun mi di dos tres siman. Ke men ta i ta un tiki inusual ku ta subi baha asina lihe. Nos ta bai puntra e minister, nos ami no sa, ta ayera malesé. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. No obstante cu a papia hopi durante e ultimo lunanan di un posibel introduccion di health tax di 1% riba ora cumpra producto of servicio, toch su introduccion ayera a bini di sorpresa pa hopi den nos comunidad.